Nyob zoo cov phooj ywg txhua tus nawb. Hnub no kuv yuav los qhia tus yeej ntawm tij laug Xyooj lo lus noog yom. Thiab ua ntej no kuv thov ua tsaug ntau ntau rau cov phooj ywg uas nej tseem pab los teb los yog pab los muab tswv yim rau peb sawv daws kom peb sawv daws tau paub thiab yom. Thiab ua tsaug rau qhov nej sawv daws los comment rau kuv cov video thiab los like kuv page Ami video thiab like kuv li video thiab yom. Thiab nej tseem los koom rau kuv thiab na yom, ces kuv thov ua tsaug ntau ntau rau nej sawv daws na. Txawm hais tias ib co tau khoom plig mus los nrog nej zoo siab thiab, ho tias ib co tsis tau khoom plig no los tsis txhob tu siab thiab yom. Es nej los nrog peb koom kev lom zem los yog los muab tswv yim rau peb kom peb cov tsis tau paub los ho muab ua ib qho kev kawm ua kev paub mus yom. Thiab ib yam li qhov lus noog ntawm no nws kuj yog ib qho kuv tsis paub tias ntawm nej nej ho xav li cas yom, tiam sis ntawm kuv no kuv xav hais tias qhov lus teb thiab lus noog uas tij laug Xyooj muab no hais tias yus vim li cas yus thiaj kawm ntawv los yog yus kawm ntawv ua dab tsi ntawd na yom. Yog hais tias thaum uas peb cov phooj ywg nej teb tuaj lawm nws kuv yeej pom nej coob coob leej ntau ntau tus teb tuaj, nej yeej muab tswv yim, ntau ntau tus muab tswv yim sau txhua txhua li na yom. Ces yog kuj hais ib qho rau cov tab tom kawm ntawv rau lub sij hawm no, es nej thiaj li paub hais tias yus kawm ntawv tam sim no, yus kawm ntawv ne, yus yuav tsum muab ib lub hom phiaj rau yus hais tias yus kawm ntawv yog kawm ua dab tsi los yog vim li cas yus thiaj li kawm ntawv ne. Ces ua ib qho kev kawm rau yus kom yus rau siab kawm yus txoj kev kawm los yog rau siab rau yus lub hom phiaj mus los yav tom ntej na yom. Thiab kuj yog ib qho lus teb uas peb cov phooj ywg nej sawv daws muab tswv yim tuaj no ces kuj uas yog ib qho uas txim kho los yog kho peb lub neej kom uas peb vam meej mus lawm yav tom ntej na yom. Yog hais tias peb khaws thiab peb kawm qhov ntawd cia na yom, ces yuav ua rau peb vam meej mus lawm yav tom ntej thiab ua rau peb haiv neeg zoo thiab na yom. Ces peb mus mloog tau hais tias, peb mus saib los yog mloog tau hais tias tus yeej ntawm tij laug Xyooj lo lus noog hais tias peb kawm ntawv ua dab tsi los yog hais tias vim li cas peb thiaj li kawm ntawv na yom. Ces peb mus saib ua ke ntawm no hais tias peb tug, muaj peb leeg na yom, muaj peb leeg ua tus yeej na yom. Ces saib peb leeg ntawm no seb nws ho yog leej twg thiab leej twg na yom. Ces peb mus saib ua ke rau ntawm no thiab mus saib rau qhov lus uas peb tug no lawv teb tuaj hais tias yog li cas es tij laug Xyooj ho xaiv peb tug no qhov lus na yom. Yog li ntawd peb mus saib ua ke tim no tau na. Ces ntawm no na, ntawm no yog tus tau thib ib na, koj lub npe Facebook hu hais tias Hmoob Hlub Hmoob yom. Koj sau hais tias peb kawm ntawv vim yog xav kom muaj kev txawj ntse, muaj zoo laj lim tswv yim es sib tw nrog luag ua nom ua tswv tau, thiab ua tus coj ntawm haiv neeg los tau, txhawm rau qhov kom txawj khwv noj khwv haus, txawj khwv nyiaj khwv txiaj, ua lag ua luam, kom thiaj pab tau peb lub neej txom nyem nce tau mus ib qib es thiaj yuav hlub tau niam txiv kwv tij neej tsa thiab yus haiv neeg txhua tus, vim lub neej yog tsis muaj kev kawm ces tsis muaj kev txawj ntse, yog tsis muaj kev txawj ntse ces yuav hloov tsis tau lub neej tom ntej li, vim tib txoj kev kawm xwb thiaj yog lub zoo hom phiaj ntawm peb tib neeg uas yuav caum cuag ntiaj teb tib neeg txoj kev vam meej. Yog li ntawd es peb thiaj kawm ntawv. Koj sau li no yom. Yog li ntawd tus tij laug los yog tus viv ncaus yom, yog hais tias koj pom kuv qhov video ntawm no lawm no ces koj message rau kuv es kuv thiaj li paub tias kuv yuav xa qhov khoom plig no rau koj li cas na. Yog li ntawd peb mus saib tus tau thib ob na yom, rau qhov tus no tus tau thib ib lawm. Ces ntawm no na, ntawm no yog tus tau thib ob yom, ces kuv muab rub kom pom loj zog no. Tus tau thib ob ces yog tus no na. Koj lub npe Facebook ntawm no sau li no yom, tus niam laus los yog tus tij laug tsis paub thiab, tab sis koj lub npe Face sau tias Kesia YST Ving na yom. Koj sau hais tias kawm ntawv ua dab tsi? Ib, kawm ntawv kom paub thiab pab tau yus tus kheej thiab lub neej pem suab. Ob, kawm kom muaj kev paub txog txoj kev ua neej coj los tsim kho yus cuab yim neej thiab peb haiv neeg Hmoob kom txawj ntse li luag lwm haiv neeg. Peb, kev kawm ntawv yog lub teeb ci rau yus pom txoj kev deb tias yuav ua li cas thiaj mus txog yus lub hom phiaj. Plaub, kawm kom paub ntawv kom muaj kev txawj ntse, mus qhov twg los thiaj tsis nyuaj nyuaj rau yus tus kheej. Ces koj sau hais tias vim li cas thiaj kawm ntawv yom? Ib, vim niam txiv yug los yus yeej tsis tau paub dab tsi, tsis tau muaj kev kawm thiaj yuav tau mus kawm ntawv kom pab tau yus tus kheej thiab yus lub neej yav tom ntej kom tsis txhob txom nyem, thiab yus thiaj yuav paub txog tias lub ntiaj teb no muaj ntau tsav ntau yam uas peb tseem tsis tau paub txog. Yog yus tsis muaj kev kawm ces, yog yus tsis muaj txoj kev kawm ces yus yuav zoo li ib tug neeg dig muag tsis pom tias lub ntiaj teb no yuav hloov zuj zus lawm. Txoj kev kawm yog ib txoj hau kev qhia kom yus muaj kev paub thiab muaj lub peev xwm thiab yuav pab peb tawm ntawm txoj kev txom nyem no mus, thiab yuav pab tau peb haiv neeg Hmoob los yog txhua tus mus rau yav tom ntej, vim lub ntiaj teb no tsuas muaj vam meej zuj zus lawm xwb. Yog peb tsis muaj kev kawm ces peb lub neej yuav poob qab, yuav caum tsis cuag luag lwm haiv neeg. Vim li no peb thiaj yuav tau kawm kom peb thiaj yuav tawm ntawm txoj kev txom nyem no mus yom. Koj sau li no yom, thov txim thiab nawb, yog tias kuv nyeem ua tau ua me ntsis daig los tsis tshua zoo no los txhob xav li cas thiab. Yog li ntawd tus viv ncaus los yog tus tij laug, yog hais tias koj pom kuv qhov video ntawm no lawm no ces koj message rau kuv es kuv thiaj yuav paub hais tias kuv yuav xa qhov complete no rau koj li cas na yom. No na yom, tus tau thib peb, ces koj nyob tus no na. Koj lub npe Facebook no sau tias Hlub Ib Txhis na yom. Yog li qhov koj sau no koj tias ib, kawm ntawv ua dab tsi yom, koj sau li ntawd. Ces kawm ntawv kom nws, kev kawm ntawv nws tsis yog yuav kawm thiab ua kom peb grade zoo xwb, thiab nws tsis yog tias ua kom peb cov nyiaj ntau zuj zus tuaj xwb, tiam sis kev kawm nws yog ib tug yawm sij qhib txoj hau kev rau peb tshawb nrhiav peb tus kheej tias dab tsi tiag thiaj li yog qhov ua rau peb lub neej muaj kev sov siab thiab yam uas peb nyiam tiag tiag yog dab tsi tiag uas yuav ua rau peb tuaj yeem ua kom peb tau txais txoj kev muaj yeej. Ob, koj sau tias vim li cas peb thiaj kawm ntawv yom? Vim kev kawm ntawv, vim kawm ntawv no nws ua rau peb lub hlwb muaj kev hloov pauv, muaj kev xav txawj los tsim kho qee yam ua rau peb txawj txiav txim peb paub ntaus nqi, thiab ua rau peb muaj kev ceev faj peb tus kheej kom peb tsis lam tau lam ntseeg tau cov neeg phem tej lus dag ntxias, tau yam yooj yooj yim, thiab ua rau peb lub hlwb tau paub tau txais tej yam tshiab tshiab yom. Koj sau li no yom, ces yog li ntawd tus viv ncaus hlub ib sim yom. Yog hais tias koj pom kuv qhov video ntawm no lawm no ces koj message rau kuv es kuv thiaj li paub hais tias kuv yuav xa qhov khoom plig ntawm no rau koj li cas yom. Nej peb tug uas kuv tau hais tag los ntawm no yom, yog hais tias nej pom kuv qhov video ntawm no lawm no ces nej message rau kuv thiab es kuv thiaj li paub tias kuv yuav xa qhov khoom plig ntawm no rau nej tau li cas yom. Thiab yog tias nej xav hais tias qhov khoom plig no yog ib qho me me xwb es nej tsis xav tau no los tsis ua li cas es ua tsaug ntau, ces kuv mam li muab coj mus play game dua lwm zaus pub rau lwm tus yom. Thiab rov qab ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus yom, tsis hais nyob rau lub teb chaws twg yom, uas nej uas tseem tau muab nej lub tswv yim zoo zoo coj los sau qhia pub rau peb sawv daws tau kawm coj mus txhim kho rau peb lub neej mus lawm yav tom ntej thiab yom. Thiab yog hais tias uas nej cov uas los koom kuv, yog hais tias nej tsis tau txais khoom plig mus no los nej tsis txhob rawm maj tu siab thiab, rau qhov kuv tseem yuav muaj ib qho lus rov qab muab coj los rau nej pab teb los yog pab tawm tswv yim dua yom, rau qhov twb muaj ib tug tij laug nws twb muab tau ib qho lus rau kuv rov qab coj los kom nej pab tawm tswv yim dua lawm yom. Es yog li ntawd peb mam li sib ntsib dua rau lwm daim video nawb.